Hello Mising réngam, silo ngo Pilagangso channel lokké réngam takam ngo kumpasudung. Silo ngolukké Mising Agom Kébang lokké, olopké ngolukké koil bígir sunam dok ngoluk ankang lanam silo arombo dung. Sé ngolukké Gali High School so ngoluk porjak sé appíngé sé supak anka bipéné takamé sé gíkuam suldung. Aru élé gítído. Odokké ngolu silo ngoluk Mising porinam trisém kapé aikang kanpé lédulam kupé agborai laiji émna ngo sé silo anka bipén takam araso ngo silo léngkanté lang ngo lupasudung. Appíng ngo takam Jonai area so ngolukké Gali High School so ngolukké poridung. Odokké aru angu angu bangké lokké angu émpé ankang poridung. Odokké appíng kala dutoka sékké sékké ko anka odokké riko student pass kajiyéna, odokké ngo supak léngkan umi. Gali High School. Ngoluk anka bipén takamé gangam dagbo. Ngoluk aru gapéné dura sé kangkítoka dé dagam na do. Aida, aidung ai nolu? Ayo anka bilang dé. Best of luck, appíng lopé. Ngok channel lokké best of luck bidung appíng lopé. 100 to 100 ko pao lagi da. Sé ngolukké meeting sém ngoluk sir ko dung, bík kolok takilai silo, silok anka so bikhoye. Longachok MLT anka sém ngoluk Mising sok tai Gali bangké aru Siga bangké lokké so kangkan puirot kong tai bidung. Dém silo aipé mépola so room so ngo Gali kai so officer. Oko oko bangké lokké so porikha sé anka bidung? Sé ngoluk anka so Siga bangké aru Gali bangké lokké porikha so. Silo so dukung pula. Aye baru. Room number 4. Odokké sé ngolukké supak agbela adai kabo. Kapé? Aida porikha? Porikha dé aida kai baru. Aipé ngolu atto. Odokké supak pedagogy subject dé second so dung kapé iyé second paper. Aipé bitobo mana baru. Ai, ai, ngo best of luck janaisu. Thank you, thank you. Sé ngolukké porikha bigel gídakku silo kapé kapé ikabo song baru result é kobo aru. Odokké sé ngolukké ajana appíng ei. Are anyi supana kama aru ké mane porikha sok la anyi supana kama. Odokké aidak silo, appíng gíngap dakkubo sinka, odokké ngok video sém sin sokgolo mo porobo. Hello Mising réngam, silo ngo Pilagangso channel lokké réngam takam ngo kumpasudung. Silo ngolukké Mising Agom Kébang lokké, olopké ngolukké koil bígir sunam dok ngoluk ankang lanam silo arombo dung. Sé ngolukké Gali High School so ngoluk porjak sé appíngé sé supak anka bipéné takamé sé gíkuam suldung. Aru élé gítído. Odokké ngolu silo ngoluk Mising porinam trisém kapé aikang kanpé lédulam kupé agborai laiji émna ngo sé silo anka bipén takam araso ngo silo léngkanté lang ngo lupasudung. Appíng ngo takam Jonai area so ngolukké Gali High School so ngolukké poridung. Odokké aru angu angu bangké lokké angu émpé ankang poridung. Odokké appíng kala dutoka sékké sékké ko anka odokké riko student pass kajiyéna, odokké ngo supak léngkan umi. Gali High School. Ngoluk anka bipén takamé gangam dagbo. Ngoluk aru gapéné dura sé kangkítoka dé dagam na do. Aida, aidung ai nolu? Ayo anka bilang dé. Best of luck, appíng lopé. Ngok channel lokké best of luck bidung appíng lopé. 100 to 100 ko pao lagi da. Sé ngolukké métin sona ngoluk sir ko dung, bík kolok tatkílai silo, silok anka so bikhoye. Longé sok NLC i anka sém ngoluk Mising sok kai Gali Bangke aru Siga Bangke lokké so kangkan puirot kong tégidung. Dém subo aipé mépola so room songo Gali kai so officer. Okoko bangke lokké so porikha sé anka gidung? Sé ngoluk anka so Siga Bangke aru Gali Bangke lokké porikha sé. Sulo so dukung sula. Aye baru. Room number 4. Odokké sé ngolukké supak agbela adai kabo. Kapé? Aidan porikha? Porikha dé aidagai baru. Aidai. Aipé ngolu atto. Odokké supak pedagogy subject dé second so dung kapé iyé, second paper. Aipé bitobo mane baru. Ai, ai, best of luck janaisu. Thank you, thank you. Sé ngolukké porikha bigel gídakku silo kapé kapé ikabo song baru result é kobo aru. Odokké sé ngolukké ajana apung ei. Are anyi supana kama, aike mane porikha sok la anyi supana kama. Odokké aidak silo, apung gíngap dakkubo sinka, odokké ngok video sém sin sok golo méporobo.